karena itu aja lah. So kita bakalan bermain Free Fire. Jadi kita akan challenge pakai Desert Eagle terus nih. Aduh, bisa nggak ya? Tapi kalau ada ya cuma coba aja kita pakai pistol aja terus guys. Challenge pakai pistol terus. Tapi terserah ya, pistolnya bener terserah aku. Nanti ya. So kita ini player new. Kalau kalian mau mabar bareng aku nih, lihat ya profil aku. Dari BTA ya, aku cewek betul. Ya sama. Iya, apa lo lihat-lihat ya? Ya aku lagi dinamik dua sama orang. Cuman dia jarang banget online. Dulu. Ini dia baca tuh. Oke, kita bakal langsung. Padahal aku habis apa jadi aku masih nolak. Kita bakal klaim dulu sambil nunggu ya. Kita klaim dulu deh. Oke, barusan kita sudah klaim, jadi kita akan langsung oh iya, jangan lupa subscribe, like, comment. Subscribe itu gratis kok guys ya. Kita bilang dulu ke mapnya CSR. Jangan CSR yang nanti kita matinya. Kapan-kapan kita akan bermain ini. Kita akan ya di kelas squad termuda aja tuh. Kamu nih kuno teman-teman aku yang berik. Maaf, ngece ya. Ngece. Cuma mau ngejek. Ya nggak yang mau masuk. Iya masuk saya. Langsung aja. Ingin dia om ngenik aku. Kita jauhin dia aja. Kita harus pakai pistolnya tapi terserah ya. Oke, 18 kek apa kek. Tapi kayaknya kita bakal jadi beban di tim ini. Kita bakal jadi beban. Oke. Ya ampun lama banget, astaga. Ya ampun, aurat. Astaga. Aurat ya Allah. Ya kita telat tidak membeli apapun. Yang penting pistol. Siapa itu? Kayu ya kamu. Kenapa ada yang namanya kayu? Ada. Ya memang kayu kayaknya. Kayu. Ya Allah. Siapa itu harusnya? Aku belum download semuanya. Jadi mungkin yang aslinya nggak gini tuh jadi gitu kita. Ya. Oke. Tapi kenapa ada yang manci sih? Ya Allah. Siapa itu? Iya guys. Kayaknya itu orang nembak pinya apa boleh nggak? Wah lu pakai apa? Jangan ambil lah. Penting pistol. Apa lu? Emot. Walaupun gue punya emot itu, hormat hehe. Ih. Ini satu musuh, ini kemana sih? Beban. Oke, makasih. Bukan beban sih, harapan tim dia tuh. Kayu yang MVP. Ini orang-orang yang main bareng. Iya, saya salah gini. Wes toh. Jangan. Aduh maaf guys, aku hampir lupa kalau ada challenge. Kenapa Pak? Petaku mak. Oh panda, kena ini.
Oke. Ini bot atau apa sih? Kok nggak kayak gitu ya? Oke, maunya apa lagi? First blood. Bentar, tadi kayaknya dia pakai Desert Eagle deh. Matamu. Ini kenapa ngebak? Oh, tolong. Umpatnya 115. Ayolah, bang Double kasih kill. apa lah bang? Si sampel. Kasih kill. Kasih kill lah, kasih kill. Ngehe. Hehe. Kill aku. Aku cuma ngedamage gak nge-kill, motomu kill. Ih, tapi sama belum ada. Gue bener-bener jadi beban sih. Tapi mereka masih bisa menang tanpa gue. Jadi it's okay. Kita jadi beban pun tidak apa-apa. Nakan. Jangan. Ini granat kita. Granat. Kok kayu mulu sih? Kayu saha. Oh, kayu, kamu di mana? Kayu, I love you. Bleh. Oh, Desert Eagle beneran. Tuh, Bang. Oke. Oh, ini kayu. Oh, juga dia. Bil Quran bagaimana? Aduh, lama banget kalau udah naik ban kita trampolin dari genteng ke genteng. Wih, udah lama main FF, jadi bisa dipanggil player new. Suka manjat ke genteng. Ya elah, beneran jadi beban dong kita. Ini setelah update FF ada kerennya ini ya. Aku udah pertama kali nge-kill. Double kill. Anjing. Kill buat Oke, challenge sudah selesai. Bye. Sampai jumpa di kedua di video selanjutnya ya guys. Nah, kan jadi beban. Mending lah ya kill 1 daripada kill 0. Bye. Sampai jumpa ke video selanjutnya. Dadah.